What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cwn? Pam maen nhw'n cyfarth? Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? What have you done to them? Or, what have you made for them? Be ti 'di wneud iddyn nhw? Be ti 'di wneud iddyn nhw? Be ti 'di wneud iddyn nhw? Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. There is an item of clothing on the floor. Mae 'na ddillad ar y llawr. Mae 'na ddillad ar y llawr. Mae 'na ddillad ar y llawr. Don't tell anyone. Paid â dy wrth neb. Paid â dy wrth neb. Paid â dy wrth neb. Ask them for help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Go to the optician. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo.
How much sugar did you give them? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Listen to me. I am your mother. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Did you tell them? Yes. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do. Ddydys di wrthyn nhw? Do. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Tell him to bring his dog. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi? Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi? Gwna'n. Neith y plant wrando arni hi? Gwna'n. We forgot to thank her. Anghofio ni ddiolch iddi hi. Anghofio ni ddiolch iddi hi. Anghofio ni ddiolch iddi hi. Bring them to me. Teda nhw i mi. Teda nhw i mi. Teda nhw i mi. Give me a bell when you'll get a chance. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle.